Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memulakan pengajian kita pada malam bahagia ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul dan meneruskan pengajian, dan kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat. Dan mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa-dosa kita zahir dan batin dan memberikan kepada kita keselamatan di dunia, keselamatan di akhirat. Dan mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mengamalkan segala perintahnya, meninggalkan segala larangannya dan mengikuti jejak langkah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian yang lepas kita telah membicarakan rukun yang bersangkut paut ini dengan rukuk, iaitu rukun ini yang kelima. Dan penulis ini menukilkan doa yang disunatkan kita membacanya kalau sekiranya kita mempunyai masa, seperti seorang yang ini munfarid. Kalau sekiranya dia melakukan solat ini sendirian, maka disunatkan yang ini dia mendatangkan doa di dalam ini rukuk. Dan daripada doa yang disebutkan oleh beliau adalah Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa admi wa asabi wa mastaqallat bihi qadami. Ini adalah daripada doa yang beliau ini nukilkan, dan kita telah membicarakan maksud daripada doa ini. Sekarang ini kita akan masuk kepada rukun yang seterusnya, iaitu rukun yang keenam. Ayo, boleh satu orang baca. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa sallallahu wasallam 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa syukran malik wa jamma wa nafa'ahu wa bikum ad-darain. Amin. Radiyallahu ankum wa qala radiyallahu anhu. As-sadisu al-i'tidalu qa'iman mutma'innan wa la yaqsidu bihi ghayrahu walau rafa'a faza'an min shay'in lam yakfi. ويسن رفع يديه مع ابتدائه رفع رأسه قائلا سمع الله لمن حمده. فإذا انتصب قال ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد ويزيد المنفرد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ويسن القنوت في اعتدال ثانية الصبح. Jadi yang keenam beliau mengatakan as-sadisu al-i'tidal. Jadi setelah kita melakukan rukuk, maka diwajibkan kita melakukan i'tidal, dan i'tidal adalah kita melakukan qiyam, dan syarat-syarat qiyam yang sama seperti mana yang disebutkan berkenaan dengan qiyam. Yakni seseorang bangun daripada rukuk qa'iman mutma'innan. Jadi mesti ada qiyam, badan belakangnya ditegakkan, dan mesti ada tumaknina. Tumaknina ini adalah daripada syarat i'tidal. Syarat sah i'tidal diwajibkan diwajibkan tumaknina. Dan tumaknina ini yang paling minimum seperti mana kita mengatakan dialah kadar kita mengucapkan subhanallah. Kadar kita mengucapkan subhanallah, ini adalah tumaknina. Wala yaqsidu ghairahu. Dan ini adalah perkara yang sama sebelum ini bila kita membicarakan tentang rukuk. Kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan rukuk, dia nak melakukan sujud tilawah, dan selepas itu dia menukarnya kepada rukuk, maka tidak sah rukuk. Ini pengajian yang lepas kita membicarakan tentang daripada syarat sahnya rukuk. Apabila dia melakukan rukuk, dia tidak boleh niat selain daripada rukuk. I'tidal pun sama juga. Apabila dia melakukan i'tidal,
dia tidak boleh niat selain daripada i'tidal. Dan misal yang kita membicarakan pada pengajian yang lepas adalah kalau sekiranya dia niat melakukan sujud tilawah. Ini yang didatangkan oleh Imam Nawawi. Dia niat ini melakukan sujud tilawah. Imam yang ni tidak melakukan sujud tilawah. Makmum ini menyangkakan imam melakukan sujud tilawah, tapi imam melakukan rukuk. Jadi makmum dia turun dengan niat sujud tilawah. Maka dalam keadaan seperti ini dia tidak boleh meneruskan rukuk. Diwajibkan ke atasnya untuk dia melakukan qiyam dan selepas itu yang rukuk. Apa sebabnya? Sebab pada waktu yang pertama apabila dia kedepankan badannya, niatnya adalah bukan rukuk, niatnya adalah sujud tilawah. Jadi i'tidal pun sama juga. Kalau dia bangun daripada rukuk, bukan yakni untuk i'tidal. Di sini apa penulis ini mengatakan, falau rafa'a fazi'an min syai'in lam yakfi. Yani dia terperanjat, misalnya yakni dia lihat ada ular ini sebagai misal. Fazi'an yang di sini maksudnya faza'. Dalam bahasa Arab ini maksudnya terperanjat. Dalam bahasa kita panggil apa? Terperanjat. Satu orang ini dia melakukan rukuk, dia melihat sesuatu, dia terperanjat, terus dia berdiri. Boleh kita bayangkan? Yani dia sedang melakukan rukuk, dia melihat sesuatu. Misal apa dia lihat apa? Dia lihat yani ada kala jengking ni misalnya. Seumur hidupnya dia tak nak melihat ni kala jengking. Dia pergi yani melakukan solat ini di sebuah kampung, yani apabila yani dia rukuk, dia lihat yani kala jengking di hadapannya. Jadi dia terperanjat sehingga kan dia berdiri. Maka dia tak boleh mengatakan sekarang saya dah berdiri, halang yakni saya diri, sudahlah i'tidal sekali. Tidak dibolehkan. Jadi dalam keadaan seperti ini apa dia kena lakukan? Dia nak kena kembali kepada rukuk sekali lagi dan dia bangun dengan niat i'tidal. Ini yang dimaksudkan oleh penulis wala yaqsidu ghairahu. Dia tidak niat selain yang i'tidal. Yani dhamir ini kembali kepada i'tidal, ghairal i'tidal. Dia tidak yani niat yani selain daripada i'tidal. Kalau dia bangun dalam keadaan terperanjat ataupun dalam keadaan dia nak elak daripada sesuatu yang ini sebagai misal, dan dia bangun yang ini bukan kerana i'tidal, lam yakfi, maka tidak mencukupi, maka tidak sah ini i'tidal ni. Maka hukumnya sama seperti rukuk, seperti mana kita mengatakan dalam rukuk. Jadi saya rasa tidak ada masalah, kita dapat memahami ini. Selepas itu penulis mengatakan wa yusannu raf'u yadayhi. Jadi apabila kita bangun ini daripada rukuk kepada i'tidal, disunatkan kita mengangkat tangan. Jadi bilakah yakni kita mengangkat yakni tangan kita? Di sini penulis mengatakan ma'a ibtida'i raf'i ra'sihi. Jadi apabila kita mula bangun daripada rukuk, langsung kita mengangkat yakni tangan dan kita takbir sekali. yakni mengangkat tangan dan takbir dimulakan apabila kita mengangkat kepala daripada rukuk. Apabila kita mengangkat ini kepala ini daripada rukuk, kita mengangkat tangan dan kita melakukan takbir. Di sini ini afwan ya. Ini adalah sami Allahu liman hamidah. Kita membaca apa? Kita membaca sami Allahu liman hamidah. Ini adalah ittiba' sebab Nabi SAW mengatakan sedemikian. Nabi SAW mengatakan sedemikian. Ini kita ada kisah ini Abu Bakar radhiyallahu anhu apabila dia datang lambat yakni ke dalam salat, maka dia nak mendapatkan tumakninah bersama Nabi SAW ini dalam rukuk. Maka Nabi mendapat wahyu supaya yakni melambatkan yakni rukuknya, dan Nabi bangun daripada rukuk dengan mengatakan sami Allahu liman hamidah. Ini adalah daripada riwayat yakni balik ini kepada kisah Abu Bakar radhiyallahu anhu, yakni sami Allahu liman hamidah ini Allah ini mendengar pun sesiapa yang memujinya. Jadi disunatkan yakni bagi kita untuk kita mengangkat ini tangan. Sami Allahu liman hamidah bagi imam dan juga bagi makmum. Imam mengatakan sami Allahu liman hamidah, makmum juga mengatakan sami Allahu liman hamidah. Fa izan tasaba qal, apabila dia dah intasaba ini maksudnya dia sudah, apa maksud intasaba? Yani asal yang perkataan bahasa Arab ini nasaba maksudnya menjadi tegak. Nasaba. Intasaba yakni telah menjadi tegak. Apabila dia sudah kembali kepada qiyam, ini maksudnya. Fa izan tasaba qal rabbana lakal hamdu. Yani short form rabbana lakal hamd. Ini yang biasa kita baca. Di sini Al-Imam An-Nawawi
dia menambahkan riwayat ini. Dia menambahkan riwayat, iaitu membaca zikir ini. Maka beliau mengatakan Rabbana lakal hamdu, wahai Tuhan kami. Rabbana ini maksudnya ya Rabbana. Harfun nida dijatuhkan. Harfun nida dijatuhkan. Asalnya adalah ya Rabbana. Lakal hamdu, kepadamu segala kepujian. Mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta. Maksudnya kepadamu ya Allah segala kepujian, dan kepujian yang banyaknya memenuhi langit-langit. Apa maksudnya? Ulama kita mengatakan dia ibarat apa? Pujian kita ini ibarat sesuatu benda yang berjisim. Maka kita mengatakan ya Allah, kepadamu segala pujian sebanyak-banyaknya, sebanyak pujian yang memenuhi langit-langit dan bumi. Yang memenuhi langit-langit dan bumi. Ini dalam bahasa Arab kita panggil mubalarah. Mubalarah maksudnya kita memuji dengan menggunakan sesuatu untuk menunjukkan bahawasanya ini adalah perkara yang sebanyak-banyaknya. Ini adalah perkara yang sebanyak-banyaknya. Sebanyak-banyaknya lebih daripada apa yang kita dapat bayangkan. Yang mana Allah lebih mengetahui. Wa mil ma syi'ta, dan penuhnya apa yang kau mahukan. Bukan saja langit-langit dan bumi, Allah ada menciptakan selain daripada langit-langit dan bumi. Begitu juga kita mengatakan pujian yang memenuhi ciptaanmu ya Allah. Apa yang kami mengetahui dan apa yang kami tidak mengetahui. Mil ma syi'ta min syai'in ba'du. Dan selepas itu beliau mengatakan wa yazidul munfarid. Jadi di sini Al-Imam Nawawi ini mengatakan ini bagi imam dan bagi makmum. Disunatkan kita mendatangkan ini. Jadi disunatkan kita baca doa ini, Rabbana lakal hamd mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Jadi senang, tidak ada masalah. Ini kita boleh hafal tiap-tiap kali kita melakukan i'tidal, maka kita baca doa ini. Selepas itu beliau mengatakan wa yazidul munfarid. Wa yazidul al-munfarid. Ini munfarid, dia melakukan salat ini sendirian. Minggu lepas saya membicarakan tentang jamaah mahsurin. Betul ke tidak? Tidak dibolehkan bagi imam memanjangkan bacaannya lebih daripada apa yang warid. Kalau sekiranya jamaah bukan mahsurin. Tapi kalau jamaah mahsurin tidak ada masalah. Ataupun dia munfarid, dia melakukan salat sendirian, maka dia boleh memanjangkan i'tidalnya. Jadi apa dia menambah? Dia menambah ahlas sana'i wal majdi. Ahlas sana ini sekali lagi dia adalah munada bagi harfun nida yang mahdhuf. Asalnya adalah ya ahlas sana'i. Jadi dia dibaca dengan nasab. Ahlas sana'i. Jadi apa kita mengatakan? Kita mengatakan ya, maknanya adalah ya ahlas sana'. Ya ahlas sana' ini maksudnya wahai ahli segala kepujian. Ini kembali kepada siapa? Allah Subhanahu wa taala. Ya ahlas sana'i wal majdi. Majd ini adalah kebesaran, majestic. Ahaqqu ma qala al-'abdu. Ahaqqu ma qala al-'abdu. Kita mengatakan pujian yang paling berhak dikatakan oleh seorang hamba. Pujian yang paling baik dan paling berhak. Wa kulluna laka 'abdun, dan kami semua adalah hamba kepadamu ya Allah. La mani'a lima a'tait. Tidak ada yang dapat menahan apa yang kau memberikan. Apa Allah Subhanahu wa taala nak memberikan, tidak ada selain Allah Subhanahu wa taala yang dapat menahannya. Wala mu'tiya lima mana'ta, dan tidak ada yang dapat memberi kalau sekiranya engkau melarangnya. Wala yanfa'u dzal jaddi minkal jadd, dan tidak ada yang dapat memberi manfaat. Al-jadd ini di sini maksudnya al-ghina, kekayaan.
Yani tidak ada yang dapat memberikan kepada Allah Subhanahu wa taala manfaat daripada mereka-mereka walaupun kaya. Sebab ini segala-galanya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengatakan tidak ada yang dapat memberikan manfaat kepada Allah. Mustahil Allah Subhanahu wa taala mendapat manfaat daripada makhluk. Ini adalah mustahil. Allah tidak memerlukan kepada ciptaannya. La yanfa'u dzal jadi minkal jad. Selepas itu penulis ini mengatakan wa yusannul qunut. Jadi ini adalah doa ni. Kita boleh amalkan doa ini di dalam salat. Jadi apabila kita baca doa disunatkan kita merenungkan maknanya. Sebab ini semua adalah makna tauhid. Tidak ada yang dapat memberikan kalau engkau melarang. Tidak ada yang dapat melarang kalau engkau memberikan. Ini semua balik kepada al-qada wal qadar. Tidak ada yang dapat mengubahkan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada yang memberikan manfaat. Ini sebab ini segala ciptaan milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, baca. Teruskan. Wa yusannu al-qunut fil i'tidal thaniyat as-subh wa huwa Allahumma ihdini fi man hadaita ila akhirih. Wal imamu bi lafdh al-jam'i was sahih سن الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخره ورفع يديه ولا يسمح وجهه وأن الإمام يجهر به وأنه يؤمن المأموم للدعاء ويقول الثناء فإن لم يسمعه قنت ويشرع القنوت في سائر المكتوبات النازلة la mutlaqan 'ala al-mashhur. Nah, sekarang ini penulis beliau mengatakan selepas itu wa yusannul qunut fi i'tidali niyatis subhi. Disunatkan kita mendatang doa kunut pada rakaat yang kedua di dalam salat subuh. Dan kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita menganggap kunut ini sunat abaan. Dan berbeza dengan mazhab-mazhab yang lain. Adakah Nabi SAW membaca kunut nazilah ataupun ini adalah kunut yang khusus bagi salat subuh? Sebab Nabi SAW pada akhir hayatnya membaca doa kunut selama 2 bulan sehingga beliau wafat. Maka perbezaan berkenaan adakah itu kunut nazilah ataupun dia bukan kunut nazilah. Maka Al-Imam Syafi'i mengatakan pada tiap-tiap hari disunatkan kita mendatangkan doa kunut. Allahumma hdini fi man hadait. Kitab yang antum ada alif ke tidak ada alif? Boleh saja. Tak ada alif. Tadi tidak ada alif? Ya. Dia biasa kita membacanya Allahumma hdini fi man hadait. Ada beza makna, saya terangkan beza ni. Lafaz yang pertama Allahumma hdini fi man hadait. Ini yang biasa kita baca. Allahumma hdini fi man hadait. Jadi ha ada alif. Man. Allahumma hdini fi man hadait. Ada beza kalau kita baca Allahumma hdini fi man hadait. Nampak tak? Jadi apa beza di antara hadait dengan hadait? Beza makna. Kalau kita mengatakan hadaita tanpa alif, dia balik kepada al-huda. Hada yahdi hudan. Maknanya Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, berikanlah aku hidayah seperti mana engkau telah memberikan yang lain hidayah. Manusia yang dekat kepadamu hidayah. Ini kalau kita baca tanpa man. Tapi kalau kita baca dengan man, Allahumma hdini fi man hadait. Ini daripada rubai. Kita ada fi'il hada yuhadi. Ataupun perkataan hada yuhadi muhadatan. Daripada perkataan hadiah. Memberikan hadiah. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, berikanlah aku hidayah seperti mana engkau telah memberikan perkara tersebut sebagai hadiah kepada orang yang kau sayang. Itu bezanya. Taib, ala kulli hal perbezaan tidak ketara di antara dua lafaz.
Jadi cuma saya ingin menerangkan sebahagian ini kitab ada alif. Sebahagian kitab ini ada alif. Jadi maksudnya di sini adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala hidayah. Allahumma hdini fiman hadait. Ila akhir. Jadi kita baca Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la yu'izzu man 'adait tabaraka rabbana wa ta'ala falakal hamdu 'ala ma qadait wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ini yang biasa ini kita baca dalam ini kunut subuh. Cuma di sini penulis ini beliau mengatakan wal imamu bi lafzil jam'i. Kalau kita solat sendirian kita baca Allahumma hdini. Kalau kita menjadi imam kita baca Allahumma hdina. Jadi masalah kalau imam baca Allahumma hdini, apa kita nak buat? Kalau imam baca Allahumma hdini, makmum yakni baca Allahumma hdini. Yang ini kita tidak aminkan. Sebab maknanya dia mengatakan ya Allah berikan hidayah kepada aku. Jadi kita aminkan dia ni doa baginya saja. Jadi kita pun nak dapat bahagian ya, daripada doa. Jadi kalau imam baca Allahumma hdini, yang ni kita baca Allahumma hdini. Kalau imam baca Allahumma hdina, maka kita mengatakan amin. Kita mengatakan amin. Sehingga yang ni imam yang ni mengatakan fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Maka ini bukan doa, ini adalah sana. Jadi doa kunut ini dia terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada doa, pujian dan selawat atas Nabi SAW. Jadi kalau kita tidak ada masa nak baca doa kunut, kita boleh membaca doa kunut yang singkat. Apa maksud doa kunut yang singkat? Apa saja doa kita boleh mendatangkan. Allahumma ghfirli. Ini yang bahagian yang pertama, yang ini doa. Bahagian yang kedua, pujian. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahu akbar. Yang ni maksudnya kalau satu orang itu lambat, ini misalan waktu subuh nak habis dan dia takut kalau dia mendatangkan doa kunut, sebahagian daripada solat terkeluar daripada waktu, dia boleh mendatangkan doa kunut yang ringkas. Doa kunut yang ringkas mesti ada 3 perkara. Doa, pujian dengan selawat ini kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taib. Jadi beliau mengatakan wal imamu bi lafzil jam'i was sahihu sunnah salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi akhirih. Yani ini penulis ini mengatakan mengikut ini kepada pendapat ini yang sahih, maka muqabil sahih adalah dhaif. Maka disunatkan yakni kita mendatangkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan beberapa yakni riwayat yang sahih seperti mana disebutkan oleh Khatib Syirbini dalam Mughni. Jadi biasa yakni kita mendatangkan ini salawat yakni ummiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maka disunatkan semua yakni doa kita akhiri yakni dengan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu penulis ini mengatakan wa raf'u yadaihi. Disunatkan yakni kita mengangkat tangan yakni di dalam yakni qunut. Ini adalah berdasarkan dengan ittiba' kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat al-Imam Al-Baihaqi. Al-Imam Baihaqi ini menukilkan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila yakni dia membaca yakni qunut, dia mengangkat yakni tangannya. Bagaimana cara yakni kita mengangkat yakni dalam doa qunut? Caranya adalah begini. Jadi bila kita membaca yakni doa qunut, disunatkan kita lihat yakni kepada tangan. Jadi kita membaca doa qunut yakni begini. Tamam? Tangan kita diletakkan yakni begini. Ini disunatkan. Jadi apabila kita membaca doa qunut, kalau imam disunatkan dia baca jahar, melainkan yakni pada sana. Sana yakni dia tidak baca jahar. Dan jahar ini bagi doa qunut dia mesti kurang daripada jahar ini bacaan Quran. Yang ini misalan kalau dia baca Quran yang dia baca dengan kuat, tapi bila doa qunut dia baca dengan kuat tapi tak sekuat ini Al-Quranul Karim. Dia baca ini pelan sedikit. Suaranya pelan sedikit.
Jadi apabila sampai yakni kepada sana, tidak disunatkan yakni dia baca dengan kuat. Jadi dia baca dengan suara yang lebih rendah. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Sebab makmum juga baca. Makmum ini juga membacanya. Jadi makmum ini tidak baca amin, tapi makmum ini baca fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik wa innahu la yadhillu man walait. Sebab ini bukan doa. Ini adalah pujian. Walaupun sampai hari ini di masjid-masjid, makmum ini pun doa juga. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik. Amin. Ini sebab mereka tidak memahami, ini memahami makna. Jadi kita jangan buat kesilapan ni. Sebahagian masjid juga melakukan kesilapan, imam baca dengan kuat. Fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik wa innahu la yadhillu man walait. Makmum ingat ini doa. Amin. Jadi ini semua adalah kesilapan ya. Jadi elakkan daripada melakukan yakni kesilapan ini. Disunatkan mengangkat yakni tangan wala yamsahu wajhahu. Tidak disunatkan menyapu muka. Yakni selepas ini doa kunut tidak disunatkan kita menyapu muka, sebab kita tidak ada hadis seperti mana Imam Baihaqi juga mengatakan. Tidak ada riwayat yang mana Nabi SAW menyapu mukanya dalam kunut. Yakni maksudnya lepas yakni doa kunut. Maka lebih afdal yakni ditinggalkan. Walaupun ada kaul mengatakan disunatkan yakni menyapu yakni muka. Wala yamsahu wajhahu wa annal imama yajharu bihi. Dan imam yakni membaca dengan jahar. Seperti mana yakni kita ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Dan Imam Mawardi yang mengatakan ni, kalau kita ada Al-Mughni dia mengatakan qala al-Mawardi wal yakun jahruhu bihi duna jahri bil qiraah. Ini seperti mana tadi saya mengatakan, yakni jaharnya bila dia baca doa kunut kurang daripada jahar yang membaca Al-Quranul Karim. Aywa. Selepas itu beliau mengatakan wa annahu yu'amminul ma'mumu lid-du'a. Disunatkan bagi makmum membaca takmin. Imam baca Allahumma hdina fiman hadait. Fiman hadait maksudnya adalah ala man hadait ya. Fiman hadait ala man hadait. Yani ini adalah daripada beberapa yakni makna. Kadang-kadang ini perkataan fi maknanya ala. Ini adalah misal. Maka disunatkan makmum membaca amin bagi doa. Akan tetapi Imam Nawawi ini mengatakan wa yaqulu sana fa in lam yasma'hu qanata. Kalau sekiranya makmum ini tidak dengar yakni bacaan yakni imam, maka disunatkan bagi makmum membaca doa kunut, yakni dia tidak mengaminkan. Kalau sekiranya dia tidak mendengar bacaan imam. Wa yaqulu sana, ini maksudnya di sini adalah baca dengan sir. Yani kita lihat ini ibarat Imam Nawawi dia mengatakan wa annahu yu'amminul ma'mumu lid-du'a wa yaqulu sana. Maksudnya dia membaca yakni amin yang dibagi doa, tetapi bagi pujian dia tidak baca amin. Dia membacanya, dan cara ini dia membacanya adalah dengan senyap. Fa in lam yasma'hu qanata, kalau makmum tidak mendengar bacaan imam kunut, makmum ini membaca doa kunut. Boleh faham insya-Allah? Tidak ada masalah ya. Selepas itu beliau mengatakan wa yushra'ul qunutu fi sa'iril maktubat lin nazilati la mutlaqan 'alal masyhur. Dan berkenaan dengan doa kunut, bagi kunut yakni nazilah disunatkan kita baca fi sa'iril maktubat. Maktubat yang dimaksudkan di sini adalah solat 5 waktu. Yakni kelima-lima solat 5 waktu disunatkan kita mendatangkan kunut nazilah kalau sekiranya ada musibah yang terkena kepada umat Islam. Sebagian ulama kita mengatakan mutlaqan, yakni muqabil yang masyhur pada tiap-tiap waktu. Cuma di sini Al-Imam Nawawi mengatakan la mutlaqan. La mutlaqan, yakni maksudnya tidak disunatkan kita mendatangkan kunut nazilah tiap-tiap hari. Jadi kunut nazilah hanya disunatkan kalau sekiranya ada nazilah. Apa maksud nazilah? Nazilah ini maksudkan, nazilah asal perkataan nazilah adalah sesuatu yang turun. Yakni maksudnya bala ataupun musibah yang turun. Jadi apabila turun yang musibah, disunatkan kita membaca kunut nazilah. Yani misalnya ada orang Islam dibunuh, ada orang Islam ditindas, ada yang ni ulama misalnya yang ni di negara lain misalnya di penjara, ada yang ni orang Islam yang ni misalnya menghadapi yang ni peperangan dan sebagainya.
maka disunatkan bagi kita membaca kunut nazilah. Begitu juga ini wabak yang kita ada sekarang, corona. Disunatkan ini kita membaca kunut nazilah di dalam solat. Walaupun kita di Singapura ini kita tak buat ni semua. Yang ni mana ini orang yang baca kunut nazilah. Sedangkan yang ni hatta bila corona yang ni dengan ketara pun yang ni orang nak baca pun fikir ini 2 kali. Sedangkan ini adalah daripada perkara yang disunatkan. Apa saja yang ni jenis yang ni musibah, disunatkan kita baca kunut nazilah. Sebahagian yang ulama mengatakan tiap-tiap hari yang ni disunatkan baca kunut nazilah. Apa sebabnya? Sebab tiap-tiap hari ada umat Islam ini yang ditindas. Tiap-tiap hari yang ni umat Islam ini menghadapi masalah, musibah dan sebagainya. Maka ini adalah perkara yang tak terlepas. Maka sebahagian yang ni ulama kita mengamalkannya pada tiap-tiap hari. Hatta dalam solat subuh. Solat subuh kita mendatangkan Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait. Lepas ini dah habis baru Allahumma afina wal tufina wa fadhna wal muslimin. Ini adalah daripada lafaz ini kunut yang ni nazilah. Begitu juga bagi solat zuhur pun boleh, bagi solat asar, solat yang ni maghrib dan juga solat isyak. Tetapi selain daripada maktubah tidak disunatkan. Itu sebab di sini penulis ini mengatakan, dia mengatakan fi sa'iril maktubat. Tetapi selain ini daripada maktubat tidak disunatkan. Yang ini satu orang ini melakukan solat sunat duha, tidak disunatkan dia membaca kunut nazilah. Tapi kalau dia baca, mubah hukumnya, tidak ada masalah. Tidak ada masalah kalau sekiranya dia mendatangkannya. Dalam solat hari raya misalan, dia membawa yang ni kunut nazilah. Dia bukan diharamkan dan bukan makruh. Cuma dia bukan mandub, dia adalah mubah. Tetapi bagi salat ini maktubah, dia adalah mandub, yakni disunatkan. Dan kalau ada orang yang menanyakan misalnya ini i'tidal ini, dia adalah rukun yang pendek. I'tidal dia adalah rukun yang pendek. Tidak dibolehkan kita memanjangkan ni i'tidal. Tetapi bagaimana dengan kunut nazilah? Maka di sini Syekh ini Ibn Hajar, Al-Imam ini Ibn Hajar, beliau mengatakan i'tidal dia adalah rukun yang pendek, akan tetapi bagi i'tidal rakaat yang terakhir pengecualian. Yakni kalau sekiranya seseorang itu memanjangkan i'tidal pada rakaat yang terakhir, ia tidak membatalkan salatnya. Sebab i'tidal pada rakaat yang terakhir dia ada hukum yang khusus. Hukum yang khusus adalah sebab ia boleh disunatkan ini kunut ini nazilah. Maka kalau sekiranya seseorang itu memanjangkan i'tidalnya pada rakaat yang terakhir, tidak menjadi apa-apa. Di sisi Syekh Ibn Hajar berbeza dengan Imam Ramli. Ini ada khilaf ini di hati Ibn Hajar, Imam Ramli berkenaan dengan i'tidal yang terakhir. Kalau sekiranya satu orang diam ini dalam i'tidal, dia tak datangkan kunut nazilah, maka tidak batal salatnya di sisi Syekh Ibn Hajar. Tetapi yang ini bagi Imam Ramli, yang ini batal salatnya kalau sekiranya tidak ada sebab. Beza kalau sekiranya dia mendatangkan yakni nazilah, kunut nazilah. Jadi penulis mengatakan la mutlaqan alal masyhur muqabil masyhur mutlaqan. Muqabil yang masyhur dhaif, pendapat yang lemah, yang mengatakan disunatkan kita mendatangkan ini nazilah pada tiap-tiap waktu. Jadi dengan ini alhamdulillah kita telah habis rukun yakni yang ke-6. Sekarang ini kita akan masuk ini kepada rukun yang ke-7. Saya rasa tidak ada masalah ya. Nah, teruskan. As-sabi'u as-sujudu wa aqalluhu mubasharatu ba'di jabhatihi musallahu. Fa in sajada ala muttasilin bihi jaza in lam yataharrak bi harakatihi wa la yajibu wad'u yadayhi wa rukbatayhi wa qadamayhi fil adhhar. Qultu al-adhharu wujubuhu wallahu a'lam. Sekarang kita lihat ini rukun yang ke-7 adalah yakni sujud. Dan penulis ini mengatakan wa aqalluhu mubasharatu jabhatihi musallahu. Sujud ini yang paling minimum adalah kita mengenakan jabhah. Jabhah ini maksudkan adalah dahi ya. Sebahagian daripada jabhah. Jadi kita punya dahi ni, ini semua kita punya dahi, bahagian ini. Jadi mana-mana bahagian kita sujud sah. Mana-mana bahagian yang ini kena yang ini kepada musalla. Musalla dimaksudkan di sini adalah tempat yang ini kita melakukan sujud.
Jadi sama ada kita sujud atas kapet, kita sujud ini atas batu, sebahagian daripada dada kita, sebahagian daripada dahi kita, sebahagian daripada dahi kita kena yang ini kepada tempat, tempat sujud. Ini adalah kadar yang yang minimum. Fa in sajada ala muttasilin. Selepas itu beliau mengatakan berkenaan dengan di mana kita melakukan sujud, kita harus mengambil iktibar sama ada kita melakukan sujud atas sesuatu yang muttasil ataupun munfasil. Kita ada istilah ini. Yang ini pertama sekali Imam Nawawi mengatakan kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan sujud di atas sesuatu yang bercantum dengan badannya, dia mengatakan fa in sajada ala muttasilin bihi, yakni dia melakukan sujud atas sesuatu yang bercantum dengan yakni badannya, jaza dibolehkan tapi dengan syarat in lam yataharrak biharakatihi. In lam yataharrak biharakatihi. Kalau sekiranya benda tersebut tidak bergerak dengan gerakannya. Jadi sekarang saya akan memberikan misal. Jadi kita pelan-pelan insya-Allah cuba faham perkara ini. Apa yang disebutkan oleh beliau. Misalnya adalah satu orang memakai pakaian yang panjang. Boleh kita bayangkan. Satu orang yang misalan dia memakai jubah. Jubah dia macam baju pengantin. Yakni dia punya jubah, dia punya kain meliputi tempat yang dia sujud. Boleh kita bayangkan satu orang yang dia pakai jubah. Yakni dia punya kain dia punya kain yang meliputi kapet ini semua. Boleh kita bayangkan. Jadi apabila dia bergerak, kain dia tak gerak. Apa sebabnya? Sebab terlalu panjang. Boleh kita bayangkan. Jadi bila dia rukuk, bila dia i'tidal, bila dia sujud, kain yang di tempat sujud ini tidak bergerak. Maka sekarang kita mengatakan baju ini bercantum dengan dia ke tidak bercantum dengan dia? Apa maksud bercantum di sini? Yakni maksudnya dia memakai baju ini, maka baju ini ada padanya. Baju ini bercantum dengan. Beza kalau dia letak kain di depan dia letak syal misalnya. Kalau saya letak syal ini misalnya, ini syal ini tidak bercantum pada badan saya. Maksudnya saya tak pakai syal ini. Betul ke tidak? Saya meletak syal ini munfasil. Ini terpisah daripada badan saya. Tapi kalau jubah saya ini muttasil. Muttasil di sini bukan doming muttasil. Muttasil di sini maksudnya yang ini dia bercantum. Nampak tak? Kita mengatakan baju ini bercantum dengan saya. Kalau saya sujud atas baju saya, perempuan pakai telekung misalnya, kita boleh bayangkan wanita yang pakai telekung. Ataupun misal tadi kita mengatakan bajunya terlalu panjang. Sekarang kita menanyakan soalan, baju ini bergerak dengan gerakan kita ataupun dia tidak? Tempat yang kita sujud ini gerak dengan gerakan kita ataupun tidak? Kebiasaannya dia akan gerak dengan gerakan kita. Satu orang ini dia kalau pakai baju walau macam mana panjang sekalipun, melainkan kalau dia punya baju kira yakni 10 meter yang misalan, itu mungkin yakni tempat sujud ni tidak gerak dengan gerakannya. Kalau sekiranya kita mengatakan dia tidak gerak dengan gerakannya, sah sujud ni. Ini yang disebut oleh Imam Nawawi. Walaupun dia muttasil, walaupun dia memakai baju itu, sah solat ni. Akan tetapi kalau sekiranya dia bergerak dengan gerakannya, seperti baju saya sekarang, baju saya kalau macam panjang sedikit, dia bergerak dengan gerakan saya. Maksudnya bila saya rukuk, bila saya yang tidak, dia bergerak. Maka tidak dibolehkan saya sujud atas baju saya. Tidak sah sujud saya. Sebabnya apa? Pertama sekali dia muttasil. Dia bercantum dengan badan saya. Syarat ini yang kedua, dia bergerak dengan gerakan saya. Maka tidak sah. Jadi telekung wanita misalnya, kita menanyakan soalan sekarang, telekung wanita, kalau wanita sujud atas telekungnya, sah ke tidak sujud ini? Soalan yang kita menanyakan, adakah telekungnya bergerak dengan gerakannya? Yani kalau bila dia melakukan rukuk dan sujud, telekung bergerak ke tidak bergerak? Kebiasaannya ini dia bergerak dengan gerakannya. Betul ke tidak? Maka tidak dibolehkan dia melakukan sujud ini atas telekungnya. Sebab telekungnya muttasil kepada badan. Telekungnya bercantum ini kepada badannya. Tapi berbeza kalau saya meletakkan syal yang ini di atas sejadah dan saya sujud atas syal, ini tidak ada masalah. Ini kita tidak membicarakan dalam misal seperti ini. Sebab ini hukumnya munfasil. Dia terpisah ini daripada badan saya.
Tapi kalau saya pakai syal begini, dan bayangkan saya pakai syal yang ini misalnya 5 meter daripada badan sampai yang ini lantai. Lepas itu saya sujud atas syal. Sekarang kalau syal ini bergerak dengan syal ini bergerak dengan gerakan saya, tidak sah saya punya sujud. Tapi kalau sekiranya dia tidak bergerak dengan gerakan saya, sah saya punya sujud. Sekarang ini hukum muttasil. Sekarang bila saya pakai syal ini hukum muttasil, bukan munfasil. Sebab saya meletakkan di badan saya memakai. Nampak? Sama juga dengan kain sarban. Sebagian ulama seperti dalam Fathul Muin memberikan misal apa? Zanabah. Kain yang ini sarban. Satu orang ini kalau dia sujud atas kain sarbannya, tidak sah sujudnya. Sebab ia bergerak dengan gerakannya dan dia bercantum ini dengan kepalanya, dengan badannya. Jadi boleh kita faham insya-Allah? Semua boleh faham di sini? Jadi penulis mengatakan fa in sajada ala muttasilin bihi. Kalau dia melakukan sujud atas sesuatu yang bercantum dengannya. Boleh kita faham? Jaza, dibolehkan in lam yataharrak biharakatihi. Kalau sekiranya dia tidak bergerak dengan gerakannya. Taib, di sini kita ada sedikit ini perbezaan berkenaan dengan orang yang melakukan solat duduk. Solat diri tidak ada masalah. Tapi kalau dia melakukan solat duduk bagaimana? Sekarang bayangkan saya sekarang melakukan solat. Saya solat duduk. Saya pakai syal. Syal saya panjang. Syal saya yang ini panjang dan dia tutup bahagian sujud saya. Jadi bahagian yang ini sujud ini dia tidak gerak dengan gerakan saya. Tapi saya solat duduk. Tapi kalau saya solat diri, dia akan bergerak dengan gerakan saya. Jadi kita mengambil iktibar solat duduk ke solat diri. Boleh faham? Di sini kita ada yang ini khilaf di antara Ibn Hajar dan Imam Ramli. Jadi antum boleh rujuk Bushral Karim. Kalau boleh, siapa ada Bushral Karim, Husin ke siapa ke, antum boleh lihat, boleh ambil gambar ke apa. Ada masalah ini. Khilaf berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu dia solat duduk dan dia memakai sesuatu yang panjang. Dan kalau dia berdiri, benda itu akan gerak dengan gerakannya. Tapi kalau dia solat duduk, dia tidak gerak dengan gerakannya. Adakah sah solat duduknya? Kalau dia sujud di atas benda ini, Imam Ramli mengatakan sah. Sebab iktibar di mana dia berada. Kalau dia duduk, hukum duduk. Dia diri, hukum diri. Tapi Syekh Ibn Hajar mengatakan tidak. Kita sentiasa mengambil iktibar bila dia berdiri. Yang ini, kalau dia berdiri, benda ini akan gerak dengan gerakannya ke tidak? Kalau kita mengatakan dia gerak dengan gerakannya, maka tidak sah sujudnya walaupun dia solat dalam keadaan duduk dan benda itu tidak gerak dengan gerakannya. Boleh insya-Allah? Taib. Seterusnya penulis mengatakan wala yajibu wad'u yadayhi wa rukbatayhi wa qadamayhi fil adhar. Masya-Allah. Apa maksudnya sekarang? Ini adalah pendapat Imam Rafi'i ya. Antum boleh tulis ini. Ini adalah pendapat Imam Rafi'i dalam Muharrar. Sekarang yang ini Imam Nawawi akan mukhalafah. Imam Nawawi yang ini akan bercanggah dengan Imam Rafi'i di sini. Al-Imam Rafi'i yang ini dia mengatakan tidak diwajibkan meletak tangan, lutut dan kaki. Apa maksudnya? Ya ni maksudnya kalau satu orang itu dia sujud letak dahi saja. Boleh kita bayangkan? Satu orang yang sujud dahi saja. Dahi saja kena bumi. Satu. Tangan tak kena, lutut tak kena, kaki pun tak kena. Imam Rafi mengatakan sah sujud ni. La yajib. Tidak diwajib, hanya sunat saja. Meletak tangan, lutut ini dan kaki. Dan dia mengatakan fil adhar. Ini mengikut ini kepada pendapat adhar, pendapat Imam Syafi'i yang adhar. Al-Imam Nawawi ini mengatakan qultu. Aku mengatakan al-adharu wujubu. Yani Imam Nawawi ini mengatakan al-adhar beza dengan apa yang kau mengatakan wahai Syekh Rafi. Kau mengatakan yang tidak diwajibkan, bahkan pendapat adhar wajib. Tak sah yang ini salat satu orang ini kalau tangannya ini tidak kena pada bumi. Ini yang kita belajar Safina. Safina dalam kitab Safina berkenaan dengan sujud, dengan terang sekali penulis ini mengatakan diwajibkan sujud atas 7 anggota badan. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Kita ada hadis Nabi SAW ini dalam Sahihain. Umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum. Nabi mengatakan, aku diperintahkan untuk melakukan sujud atas 7 anggota badan.
Jadi ini adalah pendapat yang mu'tamad dalam mazhab. Ini yang kita belajar dalam Safinah dan Muqaddimah Hargamiyah. Wajib yang kita sujud atas 7 anggota. Dari 7 anggota, dahi, 2 tangan, 2 lutut dan 2 kaki. Ke-7 anggota yang mesti berada di atas bumi. Tamam? Jadi Imam Nawawi mengatakan qultu al-adhar wujubuhu, yani wajib ke-7 anggota yang mesti di atas bumi. Wallahu a'lam. Yani Al-Imam Nawawi kalau dia mengatakan wallahu a'lam, ada 2 possibility. Sama ada dia melakukan istidrak ataupun mukhalafah. Ini kita mengatakan betul ke tidak? Ini adalah manhaj Al-Imam Nawawi yang disebutkan dalam muqaddimah ni. Wa yajibu an yatma'in. Selepas itu beliau mengatakan diwajibkan tumakninah. Begitu juga diwajibkan maksyuf. Dahi ini mesti maksyuf. Tidak boleh ditutup. Kalau sekiranya kita melakukan sujud atas sesuatu yang ditutup, maka tidak sah kita punya sujud. Jadi berkenaan dengan anggota badan ini, ada anggota badan wajib kita tutup dalam sujud. Ada anggota badan makruh kalau kita tutup. Ada anggota badan yang wajib kita tidak menutupnya. Wajib kita tidak menutupnya adalah dahi. Tidak menutup. Wajib kita menutup adalah lutut. Apabila kita melakukan sujud, wajib kita menutup lutut. Kalau tak, tidak sah salat kita. Betul, sebab aurat kita. Berkenaan dengan tangan makruh kita menutup tangan. Satu orang pakai glove misalan. Dalam salat hukumnya makruh. Tapi berbeza dengan khuf. Khuf ini tidak makruh. Taib. Tapi disunatkan seseorang itu kalau tidak ada sebab, lebih afdal dia melakukan sujud dengan tidak memakai alas kaki. Melainkan kalau ada sebab dia musafir ataupun dia memakai khuf, ada sebab dan sebagainya, itu adalah hukum yang berbeza. Maka penulis mengatakan diwajibkan tumakninah. Wa yajibu an yatma'inna wa yanala masjidahu thiqalu ra'sihi wa alla yahwiya li ghairihi. Daripada syarat sahnya sujud selain daripada tumakninah adalah mesti ada thiqal. Ini dalam bahasa dalam istilah dalam syarah mengatakan tahamul. Mesti ada tahamul. Tapi bila kita mengatakan dia mesti ada thiqal ataupun tahamul, berapa banyak thiqal ataupun tahamul yang kita nak kena buat? Apabila kita melakukan sujud, thiqal maksudnya di sini apa? Kita mesti menekan. Tidak boleh setakat kita touch base saja. Nampak tak? Jadi dia mesti ada thiqal. Thiqal maksudnya kita menekan. Kita menggunakan kepala kita memberatkannya. Maksudnya menekankannya. Maka ulama kita mengatakan berapa banyak yang perlu kita menekankannya. Maka ini seperti mana disebutkan oleh Khatib bin Syirbini. Beliau mengatakan wa ma'na thiqal an yatahamala bihaisu law furida tahtahu qutnun aw hashishun lan kabasha. Dia mengatakan kalau sekiranya ada kapas, kalau kita meletakkan kita punya dahi, kapas itu akan ke bawah. Ini sudah mencukupi. Bukan maksudnya kita kuat sangat kita tekan. Tapi kalau kita ada kapas, kita sudah atas kapas ataupun atas rumput, maka dia ke bawah. Itu sudah mencukupi. Al-Imamul Haramain daripada mereka yang mengatakan tidak diwajibkan tahamul. Al-Imamul Haramain, beliau mengatakan tahamul ini tidak diwajibkan. Tapi di sini Al-Imam Nawawi mengatakan dia adalah wajib. Kebanyakan ulama kita dalam mazhab Syafi'i mengatakan tahamul adalah wajib. Kalau tak, tidak sah sujud ni. Kalau dia setakat kena sahaja, dia mesti ada penekanan. Dan akhir sekali beliau mengatakan wa an la yahwiya li ghairihi. Ini adalah perkara yang sama seperti kita membicarakan rukuk dengan i'tidal. Apabila dia turun melakukan sujud, dia mesti turun dengan niat sujud. Kalau sekiranya dia turun dengan niat selain daripada sujud, maka tidak sah. Dia memberikan misal law saqata falau saqata liwajhihi
Yang ni satu orang terjatuh, yang ni misalnya yang ni dia sedang selepas ini dia sedang melakukan i'tidal, dia terjatuh selepas tersungkur. Lepas itu dia mengatakan alang-alang aku sujud sekali. Ini tidak sah. Imam Nawawi mengatakan wajibal audu ila al-i'tidal. Diwajibkan ke atasnya kembali yang ni kepada i'tidal. Dan selepas itu beliau mengatakan wa an tartafi'a asafiluhu ala a'alihi fil asah. Apabila kita melakukan sujud, bahagian punggung mesti lebih tinggi daripada bahagian kepala dan bahu. Asafil yang dimaksudkan adalah bahagian punggung, a'ali, bahu dan kepala. Jadi bila kita melakukan sujud, wajib kita memastikan punggung kita ini lebih tinggi daripada bahagian yakni kepala. Ini seperti mana disebutkan dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah. Jadi insya-Allah yang ini kita berhenti di sini, yang ini sebab ini masa. InsyaAllah ini kita akan sambung ini pada pengajian yang ini akan datang. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.